Me nyuam Hmoob es, sawv los mas sawv tsis txhob pw txhob tsaug zog lawm mas cov me nyuam. Niam txiv los lawm es sawv mus tos mus txais lub hwj chim zim txwv ua nej tus sub nej thiaj tau zoo. Niam txiv los, niam txiv mas mus nrog tes mab tes suav tu liam iab faib liam dej es, nim yuav muab lub zoov num txheej tso pluav rau nram yim laub tsawg rov mus nyob ua lub chaw dhia tseg lub tom rooj hauv pes rau pom coob hloov ncua rov qab mus nyob sau khaub tuam sau zias cov me nyuam. Ntawm no kuv Hu Las yuav rov qab los hais lus rau ib tsoom Hmoob nej sawv daws mloog na. Zaj lus hnub no kuv Hu Las yuav los mus hais no yog kuv yuav hais rau, los yog xa mus rau kuv cov tub cov ntxhais, cov niam tsev txiv tsev uas nej txawj txawj hais xov xwm es ua rau peb ib tsoom Hmoob sawv daws zoo li peb cia li tsis tsim txiaj lawm. Es kuv yuav tsis hais nej npe na, kuv yuav tsis hais nej npe rau saum no, tab sis kuv hais cov lus no xwb tej zaum nej mloog ces nej yuav paub tias yog hais rau nej leej twg. Es kwv tij Hmoob, kuv cov me tub me ntxhais, cov tub cov nyab, los cov niam tsev txiv tsev, hnub no xam tias kuv ib tug laus dua nej sawv daws huv tib si, es kuv xa cov lus no rau nej sawv daws mloog. Txawm nej tsis hnov los lwm tus hnov paub nej ho hais rau nej mloog seb cov lus ntawd cov xov xwm ntawd puas yog nej hais no na. Vim tias cov lus no los yog zaj lus ntawm no mas kuv muab xav pes tsawg los zoo pheej tsis zoo siab, tsis kaj lub siab vim rau qhov kuv kuj tsis mloog tag tag tab sis qheb zoj qhov qheb zoj qhov mloog xwb. Kuv ntsia nej cov hais cov xov xwm no nej txhua leej txhua tus puav leej tsis hais cov tub los puav leej yog cov zoo zoo nraug xwb, los yog cov txiv tsev kuj cov zoo zoo nraug muaj muaj tsim na. Ho cov ntxhais los cov nyab los cov niam tsev nej hais los kuv ntsia nej kuj yog ib co zoo nkauj tshaj plaws thiab, zoo nkauj kawg li. Mas tsis tsim nyog nej yuav muab cov xov xwm zoo li no coj los mus hais rau peb tsoom Hmoob sawv daws mloog. Cov xov xwm kuv hais ntawm no mas yog cov nej hais txog qhov hais tias tej lus li tej laus peb niam peb txiv peb pog peb yawg yeej hais tseg los lawm, tej zaum nej yeej hnov thiab. Tej lus no mas yeej ib txwm hnov mas yeej hais tias nyob los tsis qhia neej tuag los tsis qhia dab no na. Tiam sis hnub no tsis tau tuag nej muab qhia neej tag qhia dab tag li lawm mas qhov no yog ib qho tsis zoo. Mas xav kom nej hnov kuv cov lus no lawm nej muab tso tseg txhob hais ntxiv na. Nej ua zoo xav, puas tsim nyog nej hais lawm? Nej ntsia daim iav nej lub ntsej muag nej lub plhu nej tus kheej, mus saib daim iav tas nej puas tsim nyog tias nej ib tug neeg los mus liam thwm qhab no tias nej hais cov lus zoo li ntawd na? Ok, es cov lus ntawd tsis tsim nyog nej hais zoo li tej lus kuv yuav hais rau nej mloog me ntsis saum no yuav hais tsis txhua txhua tsis tas tas, thiab kuv yuav tsis tuav nej npe na. Kuv tuav npe mas muaj ob peb tug kuj tsis coob coob thiab los, tsis txog qhov 100 leej thiab, 30 leej yeej muaj thiab. Es kuv yuav tsis tuav nej npe tsis hais nej npe qhia rau saum no na. Nej hais nej cov xov xwm mas nej zoo li nej hais tsis zoo mloog kiag. Tiam sis mas feem coob muab xam hais tias 90 percent peb cov Hmoob uas tseem paub lus Hmoob ces yeej mloog tas rau nej cov xov xwm ntawd. Mas twb tsis hais kuv hais los lwm tus li uas txawj ntse tshaj kuv thiab nws ho muaj kev paub ntau yam tshaj kuv no nws los tsim tshooj xov xwm hais kev qhuab kev qhia kev txawj kev ntse nyob rau hauv los nej yuav tsis mloog. Es nej yuav tig los mloog cov xov xwm li kuv hais ntawm no xwb. Es cov xov xwm nej hais no, nej cov tub cov ntxhais, cov tub cov nyab los cov niam txiv txiv tsev nej hais mas nej hais cov xov xwm qhia txog hais tias leej niam thiab tus tub sib deev, los yog tus nyab thiab tus txiv yawg sib deev, Los yog tus ntxhais mus deev aub, tus niam, tu tu tus tub loj, tus niam pom tus tub qhov khoom loj ces tus niam cia tso tus tub deev. Los yog tus niam dab laug ho raug tus yawm yij deev, vim tias tus niam dab laug pom tus yawm yij qhov khoom loj ua no tuaj. Na, ntau tsav ntau yam phem tshaj qhov no, kuv hais txhij hais txhua tshaj qhov no. Mas kuv xav tias tej no tsis tsim nyog nej muab los mus hais lawm. Nej ua zoo xav, nej ua zoo taug rov qab mus rau txhua lub teb chaws, txhua hom neeg, txhua tsav neeg nyob ntiaj teb no los puas hais li ntawd, los puas coj li nej coj, los puas hais li nej hais. Es nej tau license qhov twg, tau ntaub tau ntawv ntau twg, liab ploog qhov twg rau nej, coj los nruab iav daws nej daim phab ntsa nyob rau phim nej tus xwm kab los qhov twg, tso caij tso ncauj tso lus rau nej tau hais cov lus no, tau muab cov xov xwm no coj los mus hais. Es kuj ntshai qhia npe thiab pheej tias tus niam tsev no xa Nplog teb, tus niam tsev no xa Thaib teb, tus niam tsev tus txiv tsev no xa hauv teb chaws Amelikas no tuaj no xwb. Ua cas ho tsis hais kiag lub npe tias tus niam hu li no, tus txiv yog tus hu li no, tus ntxhais tus hu li no, yog tus no tus no, es nej ho tsis hais cov npe no thiab na. Es nej pheej tias tus niam tsev xa Nplog teb, tus niam tsev no xa Nyab Laj teb tuaj, tus niam tsev xa Thaib teb tuaj no xwb, es ho ntshai hais nws lub npe tias nws yog tus niam dab tsi, nws tus txiv yog leej twg na. Los yog tus ntxhais no mus deev aub no, tus ntxhais no niam thiab txiv yog hu li cas, yog xeem dab tsi no. Es hnub no cov neeg no lawv caj lawv ces, lawv niam lawv txiv, lawv tej neeg yeej tuag tsis tau tus noob, yeej tsis niaj hnub ua neej nyob. Ua cas nej tsis hais kiag rau lawv mloog kom lawv paub, lawv hnov, lawv ras txog rov qab mus lees paub hais tias lawv muaj tus tub tus ntxhais, tus niam tsev txiv tsev, tus tub tus nyab zoo li ntawd, lawv niam pog txiv yawg coj li ntawd. Nej ho tsis hais tej no thiab no na. Es zoo li kuv ntsia hauv, kuv mloog hauv mas kuv muab xav xwb ntawm kuv tus kheej mas 90% mas yeej yog tib cov lus tsis tsim txiaj. Cov lus no tej laus yeej hais nyob tsis qhia neeg tuag tsis qhia dab. Koj yuav qhia koj tus txiv, koj yuav qhia koj tus poj niam, yog thaum neb mus txog neb lub txaj lub chaw, txawm yog neb mus qhov twg los xij peem muaj koj muaj kuv nkaus xwb, ob leeg xwb, es thiaj muab tej lus ntawd tham, ob leeg sib tham sib qhia vim tias koj yog kuv tug kuv yog koj li, es thiaj muaj cai muab tej lus ntawd sib tham xwb, sib qhia sib hais xwb. Cas hnub no nej muab tshaj tawm saum xov tooj cua hais rau lub teb lub chaw, tus txij qaib txij de los tsuas yog paub lus Hmoob no ces los mloog tas huv li na. Es qhov no nej ua zoo xav, nej mus saib iav zoo zoo rau nej tus kheej na, es zoo nkaus nej rov qab hais nej tus kheej lawm xwb. Es zoo li luag muab tuaj me me xwb los nej txia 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 ntxiv rau kom muaj muaj ceem kom neeg nyiam mloog coob coob es seb nej tus naj npawb hauv nej qhov YouTube hauv puas nce siab es nej puas tau me ntsis nyiaj siv los ua kev lag kev luam yug ncauj yug lo rau nej tsev neeg, rau koj tus kheej xwb. Es qhov no thaum nej hnov kuv cov lus no tas lawm xav kom nej mus ua tib zoo saib nej tus kheej nyob rau daim iav seb nws yog leej twg na. Es nej kuj txhua tus zoo nkauj zoo nraug, tsis muaj ib tug yuav khi ncauj khi ntswg, tsis muaj ib tug yuav dig muag, tsis muaj ib tug yuav phem phem npaum li cas. Puav leej yog cov zoo nkauj zoo nraug xwb na. Yog vim li cas thiab nej xav li cas nej thiaj muab cov lus no, nej thiaj lees cov lus no coj los hais zoo li no na? Ntxim li luag xa tuaj hais me me rau nej xwb los nej txia ntxiv txia ntxiv zoo li nej tej zaub tej mov tej uas nej yuav rau ub rau no kom qab qab kom zoo zoo noj rau xij tooj puaj yav kom leej twg tau noj ces tseg tsis tau li ntag. Nej tej lus no nej yuav txia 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 ntxiv phim phim ntxiv rau kom muaj muaj ceem kom zoo zoo mloog es leej twg mloog no ces kom ib ce laim daws cuag ua npaws tshaj nyeej li es kom leej twg leej twg nrwb rhuav qhov no mloog xwb es leej twg txawm yog nraud tawj los yawg, txawm yog neeg yog nom yog tswv hais dab tsi zoo npaum cas rau lwm tshooj los nej yuav tsis quav ntsej mloog li, nej nrhiav nrhw qhov no mloog xwb no tus Hmoob zoo li no tam sim no na. Es koj hais tej lus no koj hais tias lawv lwm tus xa tuaj, raws li kuv xav xwb ces tej zaum twb yog koj no na. Tej zaum twb yog neb ob niam txiv ntag, tej zaum twb yog koj ua ntag koj thiaj hais no tuaj. Es yeej tsis muaj ib tug neeg qhov twg nws ho yuav hu tuaj nrog neb tham tsheej pheeb lees tsheej qas xuab moos, es yuav piav npaum nkaus li uas nyob zaum tswb tsaws tham es noj tas tsheej pluag mov los haus tas tsheej qas poom dej poom cau, ua zoo tham ua zoo khaws lub khaws ntsia rau koj piav zoo nkaus li ib lub rooj no sib tham, yuav hais txij hais txhua rau koj, koj tau ntxaws ntxaws es koj muab hais muaj muaj ceem. Cov no tsis tsim nyog lawm. Nej zoo xav, nej tsis yog tas rau nej tus kheej, tsis yog tias tsis muaj leej twg tom ntej yuav paub lus Hmoob lawm, nej hais ces yuav tsis muaj neeg paub. Nej tej tub tej ntxhais, tej xeeb leej xeeb ntxwv, nej kwv nej tij, nej viv nej ncaus, nej niam nej txiv, tsis tau tuag tus noob tsis tau tuag tus tsav, es nej muab tej lus no coj los mus hais li no cuag nkaus li ntsia nej xwb ces nej twb yog tus ntawd ntag. Nej tsis paub nej muab cov lus no, cov xov xwm no los mus hais qias neeg vuab tsuab li no, qhia teb qhia chaw tas li no lawm ces kuv tus kheej ces kuv xav tias tawm rooj mus qhov twg ces kuv txawm hnav koob yawm zoo npaum li cas los nej ntsia kuv yeej liab qab ploog xwb. Wb khub niam txiv tawm rooj plaws qhov twg los nej ntsia wb khub niam txiv ces zoo nkaus li yeej liab qab ploog tsis hnav ris tsho. Yeej paub ntsoov ua lub neej nyob, sawv daws ua neej lawm, ua yeej tib neeg lawm ces tsuas yog muaj tus, hais tias tus niam thiab tus txiv, ib khub niam txiv lawm ces yeej paub zoo zoo tsis tas muaj leej twg qhia li. Nyias yeej paub nyias zoo zoo, koj pom kuv, kuv pom koj, pom lawv pom peb los yeej paub zoo zoo lawm tias txog lub caij lub nyoog ntuj tsaus ntais noj hmo tas nce saum lub chaw pw, es tas lub caij zej zos ntub ntsiag moo ntawd lawm ces nyias yeej paub paub nyias txoj hauj lwm ces nyias yeej tuav nyias co zom zaws. Lus ntsia yus xwb luag twb paub lawm, tsis tas yuav muab coj los mus tham qhia qhua tham qhia teb qhia chaw qhia lub ntiaj teb ntawd no. Es txhua haiv neeg li tej mab sua no los muaj nom muaj tswv muaj faj tim fuab tais tswj teb kav chaw tas tsheej phab ntuj no, es luag twb tsis muaj tej no coj los mus hais ua dog ua dig no. Luag txawm ua li ua txog tej no los luag ua muaj ntaub muaj ntawv, luag ua muaj license tib si, muaj test rau luag tus tswv teb tswv chaw ntawd. Luag tso teb chaws saib mas luag muaj ib co npe ntawv nyob rau hauv, ib co kab ntawv nyob hauv tias koj hnub nyoog pes tsawg xyoo. Yog koj yuav saib no koj tsum sau koj lub npe rau qhov no, sau koj tej ub tej no kom tas tas rau qhov no, es ib xyoos no koj raug them npaum li no nyiaj tuaj. Es koj tus number muab rau koj qheb los yog tus code, tus mab sua tias tus password no rau koj qheb kom koj tau saib no ces yog tus zoo li no. No zoo li koj lub cell phone, koj lub phone koj nqa ntawm tes ne, koj tus nyuag number phone no xwb koj twb muaj peev xwm muab tus password no los tus code number no xauv koj lub xov tooj ne. Es txawm kuv khaws tau tus tod khaws tau los twb siv tsis tau kawg pov tseg, yog koj tsis nyob ntawd koj tsis qhia ces kawg pov tseg. Txawm wb nyob ua ke kuv khaws nkaus koj lub phone kuv yuav siv los yuav tsum nug koj, koj qheb koj tus, koj muab koj tus password koj tus number qheb mas kuv thiaj tau koj lub xov tooj siv. Es cas tej no tej kev txaj muag kev ua neej saum lub txaj lub chaw tsis hais tus tsiaj tus txhu kab ntsaum nag noog puav leej txawj. Ua cas neb tsis nyob twj ywm rau lub siab lub ntsws xwb es koj xav tau li cas los koj kawm koj, koj ua koj rau koj tus txiv tus poj niam xwb na. Es tsis txhob mus ua tej thaj zoo li ntawd muab hais rau teb rau chaw mloog, yus ua tsis muaj npov los muab hais tshaj tshaj. Es twb tsis yog yus los yus muab hais tshaj tshaj rau los hais me me tuaj rau yus ces kav tsij rau ntsev kua txob peb vam peb nua rau me qej me nrov kom txhij txhij txhua txhua rau kom qab qab es koj hais hmo no xwb ces tag kis ces koj rov qab mus qheb ces neeg twb saib txog qas phav qas pes tsawg phav leej lawm es koj zoo siab hlo tias zaum no kuv txawj hais txawj phi ces neeg saib coob ces yuav tau nyiaj no xwb. Txawm yog koj yog tus txiv koj hais, koj yog tus txiv tsev koj hais los koj tus poj niam nrog koj tawm tswv yim tias hais li no thiaj muaj ceem, hais no thiaj muaj ceem, hais no thiaj zoo, hais no mas lawv thiaj xav mloog no ces neb khub me niam txiv yuav rau siab ntso tsis tsaug zog li ntag ces kav tsij muab qhov no piav kom muaj muaj ceem li no kom zoo zoo mloog li no kom haib haib li no. Ho tus niam hais los tus txiv nyob tsawg ntawd yeej los nrog tus niam zaum ntawd yeej muab hais kom muaj muaj ceem, hais kom zoo zoo mloog li ntag, hais kom yam dab tsi txaus txaus nqhe ntag, es kom leej twg tau mloog no ces kom pib mloog ces pib ua npaws li ntag. Es qhov no yog qhov nej xav yuam kev me ntsis lawm, ntshe nej kuj zoo nkauj zoo nraug tsim nom tsim tswv kawg, zoo niam tsev txiv tsev kawg li. Tab sis nej muab cov no coj los hais li no tsis tsim nyog. Es kuv yog ib tug laus rau nej sawv daws huv tib si, kuv nrog nej nyob tsis ntev li, kuv pom tias tej no nej ua qias neeg hais qias neeg dhau lawm. Thaum lub qab ntuj no muaj pes tsawg pua haiv neeg no los puas ua li nej ua lawm na? Nej xav qhov no. Thoob lub qab ntuj neeg no los liam npaum li cas, tej niag khej dub, mab daum mab dub mab liab qab nyob tom tej hav zoov es niaj hnub ib leeg ib rab pas nkaug kab taij nkaug tsiaj nkaug txhu noj noj nplooj mab nplooj ntuas peb hav zoov xwb los twb tsis ua li ntawd thiab sav. Ua cas nej tus Hmoob no, nej ob peb tus Hmoob no nej coj tau txawv ua luaj na? Nej puas paub txaj muag tias qhia nej daim duab nej twb yog tus zoo nkauj ua cas tsis yog nej hais kev qhuab kev qhia lwm yam kev ua neej rau lwm leej lwm tus hais tias yus txawj yus ntse niam txiv yug tau yus thiab yus yeej txawj li ntawd hauv plab los lawm thiab yus ho kawm txawj no thiab es yuav qhia sawv daws kom tus tsis txawj los kom txawj li yus txawj, tus tsis paub los kom paub li yus paub. Es yuav qhia txoj kev uas koj sim neej yus tau los tsis muaj neeg qhia los yeej txawj txawj yus yeej paub paub yus los qhia txoj kev ntawd rau sawv daws mloog txhua hnub txhua hmo xwb. Yog tsis yog qhia txog kev nom kev tswv, qhia ua neeg zoo yuav ua noj ua haus yuav nrhiav yeeb nrhiav tshuaj los mus kho tus mob tus ntsaj tus mob tus nkeeg, es yuav tsis yog qhia txog tej kev no li. Es tsuas yog mus tham txog txoj me kev uas niam tub los sib deev, ntxhais thiab txiv los sib deev, niam dab laug thiab yawm yij los sib deev, tej ntxhais tu tu aub loj ces xuas xuas aub ces ho muab rau aub yaim muab rau aub deev. Niam tu tu tub loj ces niam pom txiv, niam pom tub rab ho nchav dua txiv rab ces muab rau tub deev. Ua no tuaj. Niam tij ho pom hais tias kwv no rab loj dua tus txiv rab no ces niam tij ho muab ntxias kwv deev tias no. Nej xav tej no puas tsim nyog lawm? Peb tej me nyuam txawm hais tias paub peb cov lus Hmoob tsis tag los lawv twb yeej hais tias paub txog lawm peb 40 percent thiab. Es nej muab tej lus no hais puas tsim nyog puas txaj muag? Yog nej muab cov lus no hais tas lawm peb txhua tus tawm rooj plaws ces yog luag cov hnov cov lus no tas, hnov nej cov xov xwm no tas ces txeev nej txawm hnav khaub ncaws pes tsawg txheej los luag ntsia nej liab qab ploog li. Kuv txawm hnav zoo npaum cas tawm rooj plaws luag ntsia kuv liab qab ploog li ntawd. Ces luag txhua tus ces yeej ntsia yus tsav neeg Hmoob no ces yeej ib tsav neeg liam liam li ntawd. Tub nyab ntxhais vauv niam txiv no, ntxhais mus rau niam dab laug txiv dab tsi yawm yij tej no los sib deev tas huv li. Yus neeg los muab rau neeg deev, yus aub los muab rau aub deev li ntag. Niam tub txiv tub sib tu sib tu thaum me rau thaum loj los niam pom tub nchav ces muab rau tub deev li lawm ntag. Tej txiv yog tej nyab los koj pom kuv su kuv pom koj su ces sib kov sib thab ces sib deev li lawm ntag. Es cov no kuv xav tias ib co hauv yog nej txua ntxiv. Nej yeej pw tsis tsaug zog yuav xav yuav hais li cas thiaj muaj ceem neeg thiaj mloog thiaj nce naj npawb ntau nej thiaj tau nyiaj. Es nej muab cov no coj los ua li no xwb. Ua cas kev lag kev luam lwm yam muaj nej tsis mus hais? Nej pom niaj hnub muaj mob li no cas nej tsis mus rov qab mloog seb, kiv nej lub hlwb mus rau lub neej thaum ub seb nej niam nej txiv nej pog nej yawg ua neeg nyob los yeej txawj muab tshuaj thiab. Nej ho los mus tshaj tawm tias cov tshuaj no cov tshuaj no thaum niam thiab txiv lawv muab siv siv li no zoo zoo thiab hnub no yog muaj mob no ces qhia nej sawv daws peb ho mus nrhiav nrhiav tej no los pab peb es peb puas dim tus mob ntawm no na. Ua cas nej tsis muab tej no los sib tham sib qhia? Ha, nej tej niam tsev kuj tham txog tej tias nej tsis paub nej tej nyab tsis paub ces yog thaum tias nej yug me nyuam hauv vaj hauv tsev tsis muaj leej twg lawm ces koj tus me nyuam ces txoj hlab ntawd ces koj yuav txiav txoj hlab ntawd ces koj tseg kom ntev li no, muaj ntev li no rau ntawm tus me nyuam lub plab es hnub thiaj zoo li no. Ua cas nej tsis piav tsis qhia tej no? Ha, peb Hmoob mas nyob nruab hlis mas roj ntsha tsis yog luag roj ntsha, peb nyob nruab hlis mas peb tsuas noj tau li no li no xwb, tej no tej no peb yuav noj tsis tau. Ua neej nyob yog koj yug rhe ib tug me nyuam lawm koj tej nqaij tej plab tej nyuv xoob tag nrho thiab tej mos mos zoo li cas los muaj lawm ces koj yuav caiv npaum li cas hnub npaum li cas hmo, pes tsawg hnub pes tsawg hmo koj thiaj pw tau ua ke. Ua cas nej thiaj tsis muab tej no qhia nej tej niam tsev na? Ha, ua cas nej tsis muab qhia tias nej yog ib tug ntxhais lawm ces ua cas los nej tsis dim txoj kev uas muaj tom ntej no yuav mus muaj lub neej yuav muaj cov hu nej ua niam, dhau ntawd yuav muaj neej yuav muaj cov hu nej ua pog no tuaj. Es nws yuav qhia lawv txoj kev, yog cov ntxhais yuav qhia cov ntxhais txoj kev yuav mus ua luag nyab yuav ua li cas es thiaj yog ib tug zoo nyab. Yuav mus fwm luag niam pog txiv yawg, yuav mus coj koj tes dej num mus rau luag pom kom luag nyiam koj thiab koj tiam dab tiam qhua rau luag tsev neeg koj yuav ua li cas luag thiaj nyiam koj. Cov txiv los yuav qhia cov tub tias nej yog ib leeg tub lawm yuav tsis dim txoj kev ua ib sim neej yuav tsis muaj tus hu nej ua txiv yeej yuav tsum muaj. Dhau qhov luag hu nej ua txiv ces yuav muaj cov hu nej ua yawg tuaj thiab. Tiam sis qhov xub thawj ces nej yuav mus ua luag vauv, es nej yuav paub li no no mas nej thiaj mus ua tau luag tus zoo vauv. no na. Tab cas nej tsis muab tej no qhia rau nej tej tub tej ntxhais? Es nej muab cov lus daj lus deev saum txaj saum chaw, tub ki niam txiv, nus muag sib deev sib ua tej no coj los mus tham cuag li no. Kuv xauj me ntsis me ntsis thoob plaws mas cov neeg los mloog nej cov no mas ib yog tib co uas phim nkaus nej thiab. Ces kuv yeej xav tau tias kuj tsis yog tias nyiam muaj txhij muaj txhua tuaj li no rau nej, muaj ib zaj rau nej xwb ces nej yeej yog tias lub neej ces noj mov tsau ces yeej yog tias mus rub rooj rub tog ces yeej yog mus xav qhov no tias kuv yuav hais li cas los hais no tuaj kuv yuav muaj ib qho kom zoo tshaj qhov no ntxiv thiab. Lawv piav no tuaj xwb sis kuv yuav piav li no kom muaj ceem tshaj qhov no ntxiv thiab kom neeg thiaj nyiam mloog. Vim ua neeg nyob no ces qhov no yog xaus nkaus, txoj sia xaus nkaus rau qhov no lawm ces yog piav qhov no ces tsuas muaj neeg coob muaj neeg saib xwb. Ces yog nej ua li no xwb nej thiaj ua luaj li ntawd na. Es kuv piav cov no kuv tsis hais nej npe rau saum no na. Nco qab ntsoov leej twg tau hais cov lus cov xov xwm zoo li no los kom tsum kom tseg na. Yog nej tsis tsum tsis tseg nej paub tias deb tau tes ze taw ncauj nej txawm nyob Thaib teb Nplog teb Suav teb nyob rau Meskas teb no los nej muab cov no hais lawm ces nej tsis tsim txiaj. Ua rau peb txhua tus Hmoob no ces tsuas tawm rooj plaws ces los ntsia peb ces liab qab ploog dai vias ntawd xwb. Yuav tsim txiaj qhov twg, yuav zoo ua neeg qhov twg? Ha, leej twg yog kab mob muab tom tua lawm kuj dim txoj kev txaj muag kev poob plhu thiab los sis kab mob tom tsis tua ho niaj hnub nyob li peb cov no rau nej txhua tus niaj hnub no txaj muag. Ua rau koj tej me tub me nyuam hnov ces tias kuv niam lawv ua li ntawd, kuv txiv lawv ua li ntawd, ces peb tej nus muag los ua li lawv ua thiab, lawv twb tias nus muag sib ua tau thiab no tuaj. Ces yus tus tub los xav ua yus thiab rau qhov yus yog niam los yus yeej hais cov niag lus tias tub thiab niam sib ua tau thiab no tuaj. Ces tej txiv yawg tej nyab los yuav xyaum tias lawv twb hais tias txiv yawg thiab nyab sib sib nyiam los ua tau thiab no tuaj. Nej puas paub tias tej no yog nej qheb txoj kev liam kev qias no los mus hais rau sawv daws ces sawv daws lub neej yuav pob yuav puas mus, es sawv daws yuav ua neej tsis tsim txiaj. Es lub ntiaj teb npaum no puas haiv neeg nej ntsia lub qab ntuj khwb no puas muaj neeg hais li nej hais, puas muaj neeg ua li nej ua? Kuv nug nej na, nej pom pes tsawg haiv neeg? Peb kuj paub tsis txhua thiab, tsis lus Thaib lus Nplog lus Nyab Laj lus Suav, peb cov teb chaws uas peb Hmoob nyob no peb yeej paub yuav luag txhua. Txawm tsis 100 percent los peb 40 percent peb yeej hais tau. Thov tau mov noj, thov nug tau txoj kev mus los nyob qhov twg. Nej xav li cas nej thiaj muab hais zoo li ntawd? Tsim nyog nej saib nej tus kheej nej yuav paub txaj muag, nej yuav paub txaj muag. Tsis yog yuav mus nrog yus tus txiv tham hais tias koj txiv, kuv xav hais ib zaj li no, koj nrog kuv phim, koj nrog kuv tawm tswv yim thiab wb ua ib zaj li no tso rau hauv thiab. Los yog tus txiv ho tias niam, koj niam koj los qhov no, es kuv xav hais ib qho no rau hauv no, wb hais kom muaj muaj ceem, koj pab kuv phim thiab pab kuv tswv yim thiab. Es nej hnub noj mov tas, nej hmo noj mov tas ces los mus hais tej lus zoo no qhia teb qhia chaw, puas tsim nyog no na? Es nej saib nej tus kheej xwb ces nej twb paub tias nej hais li ntawd tas ces nej tsis tsim txiaj li lawm. Txawm tias nyab thiab txiv yawg sib deev los nej paub tias yog hais li ntawd ces nej tej nyab ces pom nej ces nej yog tus niag liam no ntag. Niam thiab tub sib deev los luag yeej ntsia niam thiab tub ces luag tias zoo li ntawd ntag. Es yus rov qab xuas rauj rau yus taub hau xwb, yus rov qab xuas qws rau yus taub hau xwb, puas tsim nyog nej tus Hmoob? Es nej cov lus no ua rau kuv tsis zoo siab tias vim li cas lawv twb saib tsis taus peb Hmoob npaum li no, luag yeej tias peb Hmoob ib txwm tsis tsim txiaj. Saib peb Hmoob zoo li twb tsis zoo npaum li tus dev luag cab taug kev luag ib lub hnab thiab khaws luag tus quav dev quav aub no tsis so, es luag twb tsis pub txeej ib nco quav rau qhov twg. Es peb twb tsis tsim txiaj npaum li tus dev los tus aub ntawd na. Es hnub no nej tseem muab cov no coj los mus hais thiab, es twb muaj tej mab tej suav ne, tej Meskas ne, tej Nplog ne, tej Nyab Laj ne paub hais lus Hmoob lawm thiab ne. Lawv muaj cov phooj ywg Hmoob thiab ne. Es lawv cov phooj ywg, lawv tus phooj ywg Hmoob, tus tub tus ntxhais Hmoob ntawd mus qhia rau lawv tias koj mus mloog qhov no, koj qhib qhov no mloog ces peb muaj ib co Hmoob hais txog peb kev sib tsoob li no, sib ua li no. Es nej puas paub txaj muag, puas paub xav txog qhov no thiab ua ntej nej yuav los mus hais tej xov xwm zoo no, nej xav li cas? Tseg lawm. Kom nej tseg, nej hnov kuv cov lus no lawm tseg, leej twg tsis hnov los yog cov hnov ces los hais rau nej thiab. Txawm yog leej twg niam leej twg txiv, leej twg tus nyab tus nus, leej twg tus tij tus viv, tus viv tus ncaus los hais rau, tseg kiag. Txaj muag dhau, nej puav leej cov zoo nkauj zoo nraug xwb. Koj txawm yog tus nyab, txawm yog tus poj niam, txawm yog tus ntxhais los koj muab cov lus no hais ces lawv ntsia koj ces koj yeej zoo li koj twb yog tus ntawd ntag, tus nrog kua zis ntawd ntag. Ok. Koj txawm yog tus txiv neej, tus txiv tsev, tus tub los koj hais cov no nyob hauv ces luag ntsia koj ces koj txawm yog tus liam ntawd ntag. Nej muab qhov no xav tau thooj, tsim nyog nej tso tseg. Luag yuav tshem tau xav kom nej muab tshem kom tag. Es nej mus hais kev qhuab ntuas, kev qhuab qhia lub neej, nrhiav yeeb nrhiav tshuaj, kawm ntaub kawm ntawv, kawm txuj kawm ci, yuav ib tug niam tsev zoo yog ua li no, yuav ib tug nyab zoo yog ua li no coj no, yuav ib tug vauv zoo, ib tug txiv tsev zoo yog coj li no. Ua cas tsis muab tej no los mus hais? Es kev ua noj ua haus, koj muab npaum li no yam ces yog coj los mus rau rau qhov nqaij zoo li no ces qab npaum li no, koj muab npaum no yam coj los ua li no ces qhov mov no qhov zaub no qab npaum no, cas nej tsis qhia tej no? Cas nej tsis qhia? Es nej muab txoj me kev daj kev deev kev sib daig sib ua sib tham li no, es tus ua nrog aub nrog niam nrog txiv nrog pog nrog yawg nrog phauj nrog tub nrog nyab nrog dab laug niam dab laug tej no lawv muab tham kom tas huv, muab lub qe no tsoo taug kev rau ntiaj teb neeg no saib tias muab lub qe tsw lwj zoo ntawd no los tsis nyob txaj muag dhau na. Kuv lub ntsej muag no twb tsis yog ntsej muag mab sua dab tsi, ntsej muag Hmoob thiab. Mloog tej no xwb ces kuv twb rhiab, txaj muag tawm rau tej, txaj muag tawm lauj. Yuav tau tus twg mas xav kom zoo muaj lub niag thoob kam tham liab los lub niag hub es txij caj dab saud ces yog pom yus lub ntsej muag ho yav hauv ces tsis pub pom tias yus lub cev nyob qhov twg. Kom zoo nkaus tus vaub kib xwb ntag. Txaj muag npaum no. Peb tub tub ntxhais kuj tseem paub paub lus Hmoob thiab, lawv yuav nug peb tias ua cas nej peb Hmoob culture yeej zoo ntawd los no tuaj. Cov qab ntsoov na muaj cov Meskas, cov mab cov suav Nyab Laj ub no paub paub peb cov lus Hmoob na, muaj cov phooj ywg Hmoob yuav los mus qhia rau lawv tias nej mus qhib qhov no qhov no, mloog tus no tus no hais qhov no qhov no ces yog lawv hais li no peb culture peb cov Hmoob ces zoo li no tiag no. Lawv coj mus mloog tas ces lawv, yog nej cov neeg Hmoob yeej zoo ntawd tiag yog no tuaj. Ces hnub no ces luag ntsib qhov twg mos qhov twg, ntsib qhov twg xuas qhov twg lawm, nej tseem nrhiav cai nrog luag hais no, nej twb muab qhia tas lawm tias nej yog ib tsav neeg liam li ntawd. Tus maum dev cas nej paub tias txav ti ces maum dev twb tseem tom khub khawb nej nkig nkig rau nej na. Nej tus poj niam, nej tus txiv, nej tus tub tus ntxhais, tus niam tsev txiv tsev los nej muab tham tej no tas nej tsim txiaj dab tsi? Tsis tsim txiaj lawm, tsis tas hnav ris hnav tsho. Zoo cov kav dub uas nyob nram qab teb, leej rab hmuv caum kab taij caum nas caum noog noj xwb, cov no twb tseem paub cai na, twb tseem paub tias nyias nyob muaj nyias ciaj ciam na. Nej ua li cov luag hais tias dev li tos tias yug tau pes tsawg hnub dev mam li qhib qhov muag, yug tau tsis pub dev qhib qhov muag, xyov yog pes tsawg hnub kuv tsis nco qab lawm, tiam sis nej ua li luag hais dev tsis pub pom kom txog kawg nws txawm deev nws niam los tsis ua cas no los. Tiam sis kuv paub xyov dev puas deev dev niam thiab, dev puas ua dev niam thiab. Luag tej tsiaj thi tej txhu los twb sib paub tias tej qaib nyob nyias nyob nyias ib lub qe mas tej zaum tshwm los mus ces nyias nyob nyias ib lub qe, ces cuag li nyias muaj nyias niam nyias txiv lawm ces qaib kuj sib tsuam tau sib deev tau. Tej no kuv kuj tsis tau kawm coob kawm ntau tab sis txaj muag rau nej cov hais xov xwm, hais txog tub ntxhais, niam txiv, los yog peb noob neej Hmoob no txoj kev tej lus uas tej laus hais tias tsis qhia neeg tsis qhia dab no, hnub no tsis tau tuag muab qhia neeg qhia dab tag nrho. Tsis yog qhia neeg qhia dab xwb, qhia tej mab tej suav tag nrho huv si thiab. Txaj muag, hnub no kuv hu lag hais cov lus no rau nej, nej tsis txaus siab rau kuv los nej hais tuaj hu tuaj nug tus ntawm nej ib sab thiab nug nej niam nej txiv nej pog nej yawg, nug nej cov niag txheeb niag ze seb cov nej hais li no puas tsim nyog. Nej txhob xav tias nej hais tej no ces ib qho zoo lag luam rau nej tau yus ncoj yus lo nej yuav muaj txiag nplua nuj. Kom nej mloog kuv cov lus no, coj mus xav thooj thooj seb puas tsim nyog nej hais ntxiv lawm. Ho tus ho yus ho liam liam txaus nkaus yus twb tshuav qhov tuag xwb los muab xa rau luag hais no seb yus ho xav li cas thiab. Hais tej no tsis zoo. Txaj muag dhau lub teb lub chaw lub ntiaj teb no, tsis muaj leej twg ua li peb ua, tsis muaj leej twg hais li nej hais. Tej maj tej sua koj xav pom xav ntsib xav paub tej ntawd koj tseem mus poob nyiaj poob txiaj, mus yuav los koj yeej paub tias daim ntawv ntawd, phau duab ntawd, qhov movie ntawd luag yeej nyob muaj company, yeej nyob muaj npaum li xav, nyob muaj tus leb nyob ntawd ntawd. Koj ntsia luag yeej muaj license, luag yeej muaj ntaub muaj ntawv, nyias muab nyias nqaij nyias tawv tiag los mas, tiam sis luag yeej muaj ntaub muaj ntawv, muaj license tib si ntawd. Luag ua muaj caij muaj nyoog, kem muaj ciam. Luag tsis zoo nej ob peb tug no, nej muab hais tso plhuav rau tej xeeb leej xeeb ntxwv me mab me suav hnov tib si hnub no. Nej tawm rooj qhov plawg twg nej txeev zoo nkauj zoo nraug los mas. Paub nej cov coj nyiam nyiam coj ka la vav dub nciab kub npaum cas sov npaum cas, 91 puas degree los ka la vav nrog ncig na. Tej cev neeg xam koos pog nyo na. Nej puas paub tias nej txawm hnav li ntawd los ntsia nej liab qab ploog dai vias ntawd no na. Nej tej niam tej nyab tej muam tej ntxhais, niam tsev nej hais cov lus no na. Nej tawm rooj plaws txawm nej hnav zoo npaum li cas los ntsia lub niag dai vias ntawd na, lub niag taub ntoo nyob ntawd, lub niag dib mam mus phua hlo ib sab ntawd, lub niag maj keeb, lub niag txiv puv luj uas phua hlo ib sab yeej nyob ntawd li na. Nej hnav tej khaub ncaws muaj qab ntxhiab tsis rau nej, muaj qab nyuaj tsis rau nej. Tsis tsim nyog lawm na. Xav kom nej tso tseg, txhob mus hais tej yam ne liam liam li no. Nej txawm hais tsis hais qhia tsis qhia los li puas tas kuv hais dhau los lawm. Lawv yeej paub los mas, txhua tus yeej paub los mas. Yeej paub tias nej yog neeg ces tsuas khub niam txiv los yog khub nkauj nraug ntawd lawm ces noj hmo tag nrho lub ntuj tsaus ntais, noj hmo tag nrho ncia saum lub chaw pw kawg qhov rooj kiag rau lawm ces lawv yeej paub tias nej muaj hauj lwm ua lawm. Niam paub niam txoj hauj lwm, txiv paub txiv txoj hauj lwm lawm. Ces koj txawm yuav ua li tsiaj ua li neeg ua los tsis muaj neeg hais koj, tsis muaj neeg pom. Koj yog tus niam tsev koj yuav qhia koj tus txiv tsev tias kuv tshuav qhov no qhov no koj tsis tau ua rau kuv, koj tsum ua li no rau kuv rau qhov kuv xav tias qhov no ntshe haib no, koj mam qhia koj tus txiv tsev ua rau koj xwb. Koj tus txiv tsev tias koj tus poj niam tsis tau txawj txaus no los koj mus hnov qhov twg los mus pom tej mab tej suav uas nyob hauv tej movie tej ntawv tej, koj xav tias koj qhia koj tus niam tsev kom ua li ntawd kom haib rau koj no los koj ua zoo hais koj tus niam tias koj niam lawv kuv pom lawv qhov no no kuv xav koj ua no rau kuv, wb ua li no ntshe zoo siab. Ua no xwb neb khub niam txiv neb ua neb saum txaj saum chaw koj txawm yuav rov tauj nqis hav rov tauj nce ntuj rov pob tw nce ntuj, txawm li cas los kav liam, qhov no nej hauj lwm, neb txoj hauj lwm neb txoj kev sib hlub hauv txaj hauv chaw. Tuag tsis qhia neeg, uas tuag los tsis qhia dab, nyob los tsis qhia neeg yog tej no. Es tsis tsim nyog hnub no neb tsis tau tuag, nej tsis tau tuag muab los piav qhia teb qhia chaw tas huv tib si. Tseem ceeb yog muaj cov mab cov suav li Meskas los lwm tsav neeg uas tsis yog Hmoob no twb paub lus Hmoob lawm ces muaj cov Hmoob nrog lawv ua phooj ywg ces mus qhia rau lawv saib qhia lawv mloog ces nej lub tsim txiaj lauj, peb lub tsim txiaj ntawd lauj. Rhiab pob ntseg, mus tom tej ces kav tsij coj ib qhov muag dub dub los yog kav tsij seb yuav ua li cas. Es ntsia ob txhais taw kom txhob daws xwb, txhob ntsia tom tej rau qhov luag ntsia yus ces luag tias tsav neeg neeg ntawd yog tsav neeg liam liam no tiag. Peb mloog lawv cov niag dab neeg, mloog lawv cov niag lus lawv hais ces lawv liam no tiag. Niam deev tub txiv deev ntxhais tej no tiag, mus deev aub, niam deev tub, niam pom tub loj ces niam deev tub li no tiag. Ces yawm yij mus deev niam dab laug li no tiag, nyab xuas txiv, txiv xuas nyab li no tiag. Qhov no nej puas paub txaj muag thiab? Kuv twb hais dhau los lawm, sis kuv tsis hais nyom npaum no ne. Kuv xav tias hais ntawd nyaj nej tsum, tab sis dhau ntawd los kuv tseem pom ib co tom qab no nej kuj hais kuj qees ntxiv thiab, haj yam hais cov muaj ceem ntxiv thiab na. Mas kuv tsis hais nej npe rau saum no, hais mas nej cov npe no kuj yog ib co npe xav tias hnub no nej cov neeg tsis tau tuag tas mas tseem paub tias nej leej twg yog leej twg niam leej twg txiv, leej twg tus ntxhais leej twg tus nyab. Ho cov txiv neej los lawv tseem muaj cov tsis tau tuag tseem paub tias koj yog leej twg txiv, leej twg tus tub, leej twg tus vauv no tuaj. Es tsis tsim nyog nej hnov kuv cov lus no, tsim nyog nej yuav hloov tshem tau kom nej muab tshem. Kuv xav li ntawd. Nej muab nej lub ntsej muag zais rau qhov twg? Ha? Ib los ntxiv na, nej hais cov lus no tas ne, yog nej hais tas nej tuag kuj zoo thiab los. Nej zoo tus kauv tus saib hais tas nrov plhawv tom zoov lawm tsis pom los ces zoo thiab. Nej hais tas nej tsis tuag lawm, nej lub cev ntaj ntsug lub ntsej lub muag ntawm nej tawm rooj plaws ob tug ces luag yeej tsis ub, niag pog ntawd no, niag yawg ntawd na, tus ntxhais ntawd, tus nyab ntawd na, niag poj niam ntawd na, yog tus nws hais no hauv tiag no. Ces tus pom tsis pom los ntawd na, ntawd na, tus tod na, rhau tod na, tus ntawd na, tus tig tuaj ntawd na, tus hnav lub tsho ntawd na. Ces lawv muab koj ntsia saud rau ntsia rau saud ces koj yog tus ntawd ntag, koj txawm hnav zoo npaum cas los koj liab qab ploog dai vias ntawd xwb, puas tsim txiaj? Cov lus no kuv hais no rau nej, mloog kuv cov lus no, sob lus no tas lawm tsim nej paub txaj muag. Nej yuav chim rau kuv, yuav ua cas rau kuv los tau, tab sis nej mloog nej tus kheej thiab mloog nej niam nej txiv nug tus sab nraud, tus ob cag ntawm nej seb cov lus no puas tsim nyog kuv hais rau nej li ntawd lawm. Los ntshe yog tias koj ua koj tej lus no, koj hais tej no, koj tau nyiaj koj faib rau lawv, koj ntsawv lawv qhov ncauj los no ces kuj tsis ua cas, tsis pom qab hais, nyaj lawv tias koj hais yog no. Tab sis kuv xav tias tsis yog no kuv thiaj hais. Cov lus no hais tseg no, yuav muab hais tej xwm txheej tej teeb meem uas nej ua rau Hmoob poob plhu poob ntsej muag no mas, txiv hais ib hnub tog tso los hais tsis paub tag los. Hais li no xwb los ib txhia twb tsis xav mloog lawm. Paub tias yuav txiav nej kev lag kev luam. Es nej hnov kuv cov lus no lawm, muab xav thooj thooj, es nej tsis txhob muab cov lus liam lus qias li no saum txaj saum chaw no. Nej yuav ua nej mus ua nej hauv txaj, koj tsis txawj qhov twg nws tsis txawj qhov twg, nej sib qhia. Kuv tshuav qhov no kuv tsis tau ua rau koj, koj tshuav no koj tsis tau ua rau kuv ces khub me niam txiv yus sib qhia yus xwb, yus sib ua yus xwb. Es tsis txhob muab tham rau saum huab saum cua li no. Kuv lus xaus no xwb, nej tsis tsim txiaj ces cem nej me ntsis no lawm. Tiam sis muaj tiag kuj tsis yog cem nej, nug nej thiab tua nej thiab cheem nej xwb. Kuv tsis yog cem nej, cem mas tsis yog li no. Cov lus cem tsis yog cov hais li no. Cov lus no, sob lus no tsis yog cem nej, yog qhia nej thiab cheem nej xwb, nug nej xwb no. Tsis yog cem nej na, nug thiab cheem thiab qhia xwb. Yog li no, nej mloog kom zoo zoo na. Me nyuam Hmoob es, sawv los sawv tsis txhob pw txhob tsaug zog lawm os cov me nyuam. Nej niam los lawm hmo, sawv mus tos mus xyuas seb nej niam los es, nej niam coj tau nej mus nkaum seeb los es, mus nkaum seeb nqa tau Vaj Saub Siv Yis tus laij xob los es, mus nkaum seeb los qhia nej cov me nyuam nto ntau nto xov. Nej yuav muab lub tom rooj hauv pes tso plhuav rau niam nas me noog rau, tseg lub zoov num txeeg rau nej pom ntxoog yawg tso zov cov me nyuam.